Karbi Anglong Borkok ME School along National Rural Livelihood Mission aputak serok tok amai Borkok Medical Sub Center apan Kelangcari apadeng Magazine Committee apan Kepek Kilun kekan ning arong ambong luru langso sertalin ketalon kapajud News time long penili berta thanbang thare harmony be non bertang tonpan arjikta West Karbi Anglong Jor Amla constituency arlo Borkok ME School along there inquira for Arni National Rural Livelihood Mission aputak esi serok tok amai pado Serok tok amai along NRLM revolving a tank up and self help group Sikasuri inquira for Akira PG Duar Amla constituency along self help group Apai Paro Isira inquira esi ando laso angbong kecheng si truck si kep asel help group apan dihin kera pilo MSC Prabhachandra Taro kachetong dun amai along VDC amaipu Dilip Milik Ram Singh Be Sorjo Bordoloi lapen Bimol Bosumotari atum chetong dun Duar Amla constituency MSC lapen ari sang ho atum theren ko rapho arni Borkok Medical Sub Center ko anma keme kehnu alam kelinji apan adimalong homridan Alang li sekacelang ahem arlo angtan lapen hemkom hemrai bithe betha langcari et apisi sekacelang ahem kai keta pangthir FC binangji pusi MSC taro okpran kelang achokomar aphan than pare tekang Borkok Medical Sub Center aphan kelangcari aphadeng Magazine Committee aphan alang li pek tekang okpran kime henlo khi edadlo lasi sekacelang ahem kai ke pangthir et pensi binangji pota MSC taro ningje Lurlang so hachak lamalong thering ko rapli ajo kilun kekan lapen sarpi sar pupin suarlo risumar okorjang atum aning chaparong angbong lurlang so sertalin katalon pajut pon Lurlang so hachak lamalong thering ko rapli ajo kilun kekan lapen sarpi sar pupin so arlo risumar okorjang atum aning chaparong angbong lurlang so sertalin katalon pajut pon Film Society Aseng Group lapen penaan asami atum pensi pharo arong kelang ararapan aning parong ponlo Non malam sopor pandina paman bertamo ikton poniksina. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का Wait lagi. Ahiring tangrak anlo. Ong dunga tuma pran kedam ta du uta haipo. Nonjong itong geham bitch kimji phansi chitam bomlo. Mangi pray to duklo. Nilita hemgimi kimbomlo sita lahalamen asapta nili mathate athema nili hemalon extra kipidundo athe nili hemgi kimalonge tata discount SD bar pensi kimpondo Tata Discount SD Extra Safe Bar lagi texture a technical atum pensi mesena factory along selam ponlo lasi Tata Discount SD Bar ke kaita extra safe lo Turkimi outlet opposite LDRB Difu Karbi Anglong Assam 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flax, Milton, Trail, Shreya Iron etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Assam Hills Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason selam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecuason la pentesiri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji.
Dinamo Piputat Bertalong Wangtulo. Bogajan Subdivision, Lakijan along Tering Kora Po Arni, Plum Sunday, Talondun, Lakijan Baptist Church Apen, Ketalondun, Plum Sunday along Pena Anarat, Chitongdun Renti. Bogajan Subdivision, Lakijan along Tering Kora Po Arni, Plum Sunday, Talondun, Lakijan Baptist Church Pen, Ketalon a Plum Sunday along Pena Anarat, Chitongdun Renti. Bogajan Subdivision Surhajan along There Inko Rapho Adam Bogajan Police Lapen 12 Garwal Army Atum KLF Inudapan Ingnang Posik News along Britanangli Arideng pistol ebong Lapen Hele Munar Capta Longpon Kachingnang Lok Abang Phuamen Jamhen Chongloi Arta Thongkep Rapli Pusi Policeman Pachini News Time Mangalapan Sekang Ton Pon Iglo Lang Igbong Takat News Channel Dume Thagme Kurwang 2